Ada yang tahu kita hari ini mata pelajaran apa? Masa ini hari kita belajar bahasa Inggris. Ya. Sebelum kita mulai pelajaran kita, saya mengucapkan satu yang berdoa. Amin. Terima kasih banyak. Ya, sebelum kita mulai akan pelajaran kita, di rumah sama punya hewan. Saya Pak. Hewan apa saja? Babi. Babi. Siapa lagi? Hewan apa? Ayam. Ayam, babi, ayam apa lagi? Sama punya hewan lagi? Anjing. Anjing. Ya. Apa tadi? Babi. Anjing. Ayam. Apa lagi? Kambing. Kambing. Kerbau, ada punya kerbau? Punya. Ya, kerbau. Apa lagi? Kucing. Kucing. Kuda. Kuda. Sapi. Sapi. Singa. Apa di rumah punya singa? Bebek. Bebek. Apa lagi yang ada di rumah? Hewan? Tikus. Tikus. Apa lagi? Apa saja? Ya. Sekarang saya akan menerjemahkan dalam bahasa Inggris. Ada yang tahu bahasa Inggrisnya babi? Siapa? Ya. Gusti? Apa bahasa Inggrisnya babi? Pig. Anjing. Dog. Ayam. Chicken. Chicken. Kambing. Tidak ada kambing. Ya, bagus. Kerbau. Buffalo. Kucing. Cat. Cat. Kuda. Horse. Horse. Sapi. Kau. Kau. Bebek. Ada tahu? Duck. Tikus. Mouse. Mau. Apa kata dia jelas ini? Jelas. Jelas, Pak. Ya, cara mengajarkan ya. Babi, pig. Anjing, dog. Ayam, chicken. Kambing, duck. Kerbau, buffalo. Kucing, cat. Kuda, horse.
sampaikan? Iya, Pak. Babi, pig. Babi. Anjing, bahasa Inggrisnya dog. Dog. Ayam, bahasa Inggrisnya chicken. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Kambing, bahasa Inggrisnya goat. Kambing bahasa Inggrisnya goat. Kerbau, bahasa Inggrisnya buffalo. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Kucing, bahasa Inggrisnya cat. Kucing bahasa Inggrisnya cat. Kuda, bahasa Inggrisnya horse. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Sapi, bahasa Inggrisnya cow. Sapi bahasa Inggrisnya dog. Bebek, bahasa Inggrisnya duck. Bebek bahasa Inggrisnya duck. Tikus, bahasa Inggrisnya mouse. Tikus bahasa Inggrisnya mouse. Apa kalian sudah bisa atau kita ulang-ulang sekarang? Babi, bahasa Inggrisnya pig. Babi bahasa Inggrisnya pig. Anjing, bahasa Inggrisnya dog. Anjing bahasa Inggrisnya dog. Ayam, bahasa Inggrisnya chicken. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Kambing, bahasa Inggrisnya goat. Kambing bahasa Inggrisnya goat. Kerbau, bahasa Inggrisnya buffalo. Kerbau bahasa Inggrisnya buffalo. Kucing, bahasa Inggrisnya cat. Kucing bahasa Inggrisnya cat. Kuda, bahasa Inggrisnya horse. Kuda bahasa Inggrisnya horse. Sapi, bahasa Inggrisnya cow. Sapi bahasa Inggrisnya cow. Bebek, bahasa Inggrisnya duck. Bebek bahasa Inggrisnya duck. Tikus, bahasa Inggrisnya mouse. Tikus bahasa Inggrisnya mouse. Apakah sudah bisa? Sudah. Ya, saya bertanya satu persatu. Ruben, bahasa Inggrisnya babi apa? Pig. Pig, pintar. Pig, bahasa Inggrisnya babi apa? Pig. Ya. Nona Indra, bahasa Inggrisnya kambing apa? Goat. Goat. Apa bahasa Inggrisnya kambing? Goat. Goat. Desti, bahasa Inggrisnya kerbau apa? Buffalo. Buffalo. Bahasa Inggrisnya kerbau apa? Semua? Buffalo. Ini Agus, bahasa Inggrisnya bebek apa? Jus. Duck. Duck, namanya duck. Nona Irma, bahasa Inggrisnya kucing apa? Cat. Cat. Apa? Cat. Ya, sekian pembelajaran kita hari ini. Apakah ada yang mau bernyanyi? Kalian mau bernyanyi tidak? Ya, untuk lagu dari materi kita nanti akan dibimbing oleh teman guru ya. Ya, Pak. Ya, terima kasih atas kerjasamanya. Ya, anak-anak mau nyanyi? Mau. Ibu punya lagu baru buat kalian. Ibu akan beri kapan ya? Iya. Ya,
Kucing, cat, tikus, mouse, kupu-kupu itu butterfly, monyet, mami, dan bebek, tetapi burung dan buaya itu krokodil, ikan fish, anjing, dog, kerbau itu buffalo. Sekali lagi ya. Ya, Kucing, cat, tikus, mouse, kupu-kupu itu butterfly, monyet, mami, dan bebek, tetapi burung dan buaya itu krokodil, ikan fish, anjing, dog, kerbau itu buffalo. Ya. Bisa anak-anak? bisa. Sekarang kalian main sendiri ya. Ya, Satu, dua, tiga. kucing, cat, tikus, mouse, kupu-kupu itu butterfly, monyet, monkey, dan bebek, merpati, burung dan buaya itu krokodil, ikan fish, anjing, dog, kerbau itu buffalo. Bisa? Bisa. Oke. Materi kita hari ini sampai di sini. Sampai di sini. Sebelum itu, saya minta satu orang untuk pimpin kita dalam doa. Terima kasih. Sekian, sampai jumpa dan